Nowend zusamme un alles klar soweit. Nodem mer beim letzte Mol jo das eene Gebiet unne in de Katakombe so ziemlich abgeschloss han, müsse mer heit halt mol gucke, wie mer weitermache. Awwer ich hab do e zwee Idee in Majula. Do gab's jo noch so e zwee Wege, die mer gehe könne. Un dann müsse mer halt mol gucke, wie's laaft, ne? Viel Spaß. Beim letzte Mol han mer do unne in den Katakombe, sag ich jetzt mol, do han mer jo relativ gut ufgeräumt. Stellt sich die Frage, was mer heit mache. Wenn ich jetzt das richtig in Erinnerung hab, dann han mer in Majula den eene Weg genomme un do war noch mindestens e zwotter un sogar, glaab ich, e dritter Weg. Das heißt, jetzt würd ich quasi einfach mol gucke, wo der annere Weg aneführt un dann mol gucke, ob mer do e bissje ufräume kenne, ne? Jo, was ich jetzt net hinkriet han, is herauszufinne. Oh. Ah, is so viel zum Rufe do, ne? Was ich jetzt net hinkriet han, is, ja, also, das Spiel im Offline-Modus zu spiele. Das geht scheinbar net. Ich weiß net, ob mer das hätt beim Einser instelle kenne, awwer ich mein, beim Dreier konnt mer's uff jede Fall instelle. Un das bedeutet, unglücklicherweise, dass mir das jetzt online spiele. Die Alternative wär gewes, dass ich quasi kurz die Internetverbindung hätt trenne könne oder wahrscheinlich irgendwie Firewall-Regel mache oder wie auch immer oder Steam im Offline-Modus starte, irgend sowas in der Art, ne? Awwer jo, das is dann aa wieder so Gefetz, sag ich mol, ja. Do muss ich wieder gucke, dass de das dann wieder anschalt un dann immer hin un her un, oh, do hab ich aa kee Luscht druff. Nein! Ja, es kommt druff, wenn mer so viel schwätze tut, ne? Kennt ja einfach die Sabbel halle un kennt mich jetzt uflevele losse. Mer kann's halt aa net irgendwie abbreche oder schneller mache, ne? Das muss doch gehe mit F oder so. So, aufsteigen. Ich glaab nämlich, es reicht net, awwer ich wollt mol gucke. Ah, 1845 brauche mer. Jetzt misst mer wisse, wie's zurickgeht. Ich glaab, ich hatt aa sogar irgendwie hier die Steuerung e bissje angepasst. Ich glaab, ich hatt das irgendwie so ähnlich gemacht, wie das aa bei Elden Ring war. Awwer so hundertprozentig sicher bin ich mer net. Un ich bin mer aa net ganz sicher, wie mer jetzt eigentlich geloff ware. Ich glaab, das hier war der Weg, den mer eh gemacht hatte, oder? Kam do net irgendwie Belsche irgendwie so? Nee, ne? Ich mein, das wär der Weg gewes, den mer eh, also den mer jetzt quasi abgeschloss han. Ich bin mer awwer halt echt net mehr sicher. Gucke, kann ich mich do an irgendwas dran erinnere? Ich kann mich halt nur noch dran erinnere, dass ich do gerollt bin un han gesagt, ach, was e geile Hitbox, ne? Ah, ich bin mer fascht sicher, dass das so genau der... Ja, ja, do sin mer, jo, ah, jo, natürlich. Klar. So, jetzt müsse mer nur gucke, wo der anner Weg nochmol war. In meinem Alter, do vergisst mer sowas jo immer. Ah, ich glaab, war das net in dem Haus irgendwie runner? Kann das sinn? Ich weiß es halt net. Ach, roll doch das. Ich versteh das net. Is das dann wirklich so schwer, do e bissje irgendwie zu implementiere? Hier, pass uff, das Tor is, kä Ahnung, 100 Pixel hoch. Das tut in der Sekunde 10 Pixel hochfahre. Der do is, kä Ahnung, 20 Pixel hoch un wenn er dann das Tor un die Differenz zum Bode un dann kann er durch. So irgendwie. Ich weiß net, das han mer früher im Studium doch aa so programmiert. Bei de grafische Benutzeroberfläche. Wenn's drum ging, irgendwelche Rechtecke anzuklicke oder so Shit. Verstehn das net. So, jetzt passen mer uff. Ich mein, das wär hier irgendwie gewes. Aha. Handwerker? Ja, danke fürs Gespräch, ne? Jo, do owe war nix. Glaab ich. Das do, was steht do jetzt? Geil. Loch voraus. Was bist du für einer? Bist du uff Krawall aus oder bist du lieb? Kann mich do gar nimmi so richtig dran erinnere. An die Truh kommt mer awwer net dran, ne? Oh, das war kee Beser. Gut, das is schun mol gut zu wisse. Was is do für so Flämmche? Das Flämmche für irgendwas gut? Weeß mer das? Oh, hello again. You've made it. Ach, ich schun die Kart geholt un du nimmscht die Map. Take a good. Even more flames have appeared. Aha. I don't know what caused. Ich aa net, das is halt das Problem, ne? Did you see the flame on the map? Nee. It wasn't there when I came here before. Ja. I don't know what Okay. Apropos Map. Soll das hier jetzt quasi darstelle, die Spielwelt? Is das so? Toxinloch, ja, ja. Awwer so richtig was damit anfange kann ich mit der Map do uff dem Bode net, ne? Also mit der Map, also mit der Kart. Das do kennt halt so Leuchtfeuer sin, ne? Oder de Bossgegner, den mer platt gemacht han. Awwer du kennsch, also ich mein, das is jetzt quasi, is jetzt e Fettfleck uffm Bode, das Ganze do, ne? So wär ich hier jetzt net, ne? Also das is jetzt, wie soll ich denn sage? Net unbedingt in Übereinklang zu bringe mit der Spielwelt, die ich bereist hab. Skelett. Wo bisch dann, Skelett? So duschter. So duschter. Gegenstand voraus. Warum kann ich denn eigentlich mit F net aach den Dialog dann wieder schließe? Das is irgendwie, find ich, merkwürdig. Ne, wie war das mit dem Springe? Jetzt muss ich wieder überlege. Ach, der Trottel, ey. Ja, ja. Ich würd gern uff dene Steen druffspringe. Einfach, weil ich's kann. Un weil ich wisse will, was der Depp do druffgeschrieb hat. Vorsicht, Hinterteil. Meent er vielleicht Hinterhalt? Was geht mit dir ab? Siehsch aus wie so e kleiner Terminator. Ja gut, dann halt net, dann... Do war mer jo... Au, oh, bin ich awwer erschrock, ey. Also wie gesagt, do war mer jo eigentlich schun emol. Do war jetzt nur die Truh. Das is natürlich sehr unerfreulich. Hier, tät ich sage, geht's jetzt aa net unbedingt weiter. Na gut, ich weiß jo aa net, dann gehn mer halt wieder zurück, oder? Gegenstand voraus. Jo, na gut, ich weiß net. Kenne mer do durchschubse? Irgendwie so, zack. Un kaputt is es? Nee, ja, gut, war wieder klar. Ah, genau. Ich hatt irgendwie gedacht, vielleicht muss mer do die Sockel anzünde, ne? Die sin jo do, wie sieht denn das aus? Kann ich an der Flamm do net mei Steckche anmache? Natürlich net. Das war wieder klar. Ach, wie ärgerlich. Is die Frage, wo mer das ankriegt. Wahrscheinlich do vorn am Lagerfeuer, hä? Jo, do kann mer natürlich noch runnerhupse. Das hätt ich awwer gern vermieden. Kann mer eener sage, warum der immer nur ee Schlag macht un dann war's das wieder? Das gleiche Problem hatt ich nämlich das letschte Mol aa schun. Un irgendwann hot's dann wieder gang. Wahrscheinlich is jetzt die Steuerung wieder rumgestellt. Nee. Ey, der schlaat net, ne? Hier, ich dricke do druff, ne? So, ne? Siehn er das? Nix. Wenn ich wenigstens wüsst, wodran's leit, dass er net schläht, ne? Der schlaat nur alle 10 Sekunde oder so. Alter, es is einfach nur nervig, ey. Ohne Scheiß. Is das dann jetzt wirklich zu viel verlangt, dass mer das so sauber implementiert, dass wenn ich uff Schlage dricke, der aa wirklich schlaat? Is das jetzt wirklich zu viel verlangt, hä? Dann auf geht's. Tastaturbelegung. Ich, kee Ahnung, was er jetzt wieder für Schmerze hat, du. Hey, das is noch genauso, wie ich's gemacht hab, ne? Rechts, du Linksklick. Rechtsklick. Doppelklick. Deaktivieren is eingeschaltet. Ja, das is dumm, ne? Du musst direkt umdenke. Doppelklick deaktivieren is eingeschaltet. Mer hätt ja ach kenne sage, Doppelklick ein oder aus, ne? Nee, Doppelklick deaktivieren, einschalten. Ja, ja, ja. Ich weiß net, wer sich den Scheiß do immer ausdenkt, aber so clever is das alles net. Es geht nicht. Ah, jetzt hat er ewe mo. Eins, zwei. Ja. Ah, der macht nur zwei Schläg. Reicht wirklich die Leist net? Jetzt schlägt er wieder net. Wodran leidt denn das? Das muss doch e Grund hun, warum der do jetzt manchmol schlägt und manchmol net, oder? Die hier, das Schild, wenn ich druff dricke, das macht er direkt hoch, aber schlahen. Der, jetzt schlägt er wieder net. Das muss doch irgendwie Grund han, oder net? Gegenstand wird benötigt, kurz gesagt, versuche Ring. Ja gut, wahrscheinlich brauche mer do den Ring, der Fallschade minimiert. Den han ich natürlich glücklicherweise net. Ah, hier war der, genau, do war der annere. Ja, do wollte mer, ne. Was e Zufall, ne, dass mer das jetzt grad gefunne han. Jo, keine Ahnung, ey. Ich muss jetzt mol gucke, vielleicht klappt das dann jetzt mit der Zeit oder do unne generell besser wie woannerscht. Ja, ach, was weiß ich, ey. Das is irgendwie, ich han immer das Gefühl, als wär do jed Nachricht einfach Dummgeschwätz. Dummschwätze ohne Enn. Wenn die Leit nur Dummschwätze kenne, es is halt, jo, ne. Wenn mer mol so in die Medie Blicke rinwirft, dann hat mer das Gefühl, als wär das mittlerweile so e Art Volkssportart. Ah, genau, do, jo, genau, do war hier unne der Abwasserkanal, ne? Jetzt schlaht er wieder net. Das is doch net normal. Hebel deshalb um. Ich glaab, hier in der Eck war irgendwo der Hebel, ne? Jo, kee Ahnung. Also ich deet sage, mir probiere das jetzt einfach mol un wenn's do net klappt, dann müsse mer uns was anneres iwwerlehe. Notfalls muss ich dann wirklich irgendwann hingehe un sage, alla hopp, dann nemme mer halt doch das Gamepad, ne? Wenn das zu schwer is, en Mausklick zu implementiere, das sagt ja aa schon einiges iwwer die Implementierer hier, iwwer die Programmierer aus. Deet ich sage, ne? Hurra für sinnlos. Warum? Ach so. Ah jo, der kann jo wieder, das is jo wieder zu hoch für ne, ne? Ja, is schon klar. Ach, das geht jetzt automatisch zu, wenn ich wieder zurickkomm, oder wie is das? Oder is das einfach generell von Haus aus 5 Minute uff? So manchmol schläht er, ne? Aber dann annere Mol, so is nichts zu wolle. Wenn mir das wenigstens jemand erkläre könnt, ne? Ach, guck mol, do sogar Trepp. Das is schön, sonst wär mer do nämlich net hinkomme. Zerbrochenes Diebesschwert, Seele eines Blabla. Schwache, ach, Schwäche, tot. Ah ja, gut, jo, tot is er. So, dann gehn mer mol do rüber. Was hammer hier stehe? Händler voraus. Jo. Na gut, mir gucke mol. Ja. Warum sin do so viel gestorb? Das muss jo aa e Grund han, oder? Ja. Ah ja, gut, do kennt wirklich e Händler sin. Parieren wird benötigt. Ja, wenn das e Händler is, dann brauch ich das doch net, oder? Gut drüber nachdenken. Kann ich jetzt net mit dem schwätze? Natürlich net. Ach, das is aa wieder so enttäuschend einfach. Alter, was is denn das für e Gerät do unne, hä? Der sieht awwer aa net aus, als deet der Spaß verstehe, oder? Oh, Alter, was Gerät, hä? Ja, kann Mach mir de Abgang, oder? Wie der Schiss vor mir, hä? Oh fuck, jetzt kommt der ja doch do hoch. Ey, guck mol, du kannsch grad runnerfalle. Passt der do ach durch die Dier durch? Was mir, ne? Ja, jetzt geht er doch, soll er sich's wieder annerscht iwwerleht. Kann mer do stehe? Hurra, tolle Aussicht. Ja, doch, das stimmt. Das sieht schön aus, oder? Rechts wird benötigt und dann Leuchtfeuer. Jo. Ah, do unne is, jo, still, tatsächlich, ne? Kenne mer do net schnell durchflitze und uns dann einfach do hinhocke? Setz dich. Setz dich. Sehr schön. Jetzt wird der anner wieder an de Anfang gebeamt. Irgendwie hatt ich mir iwwerleht, pass uff, ich leh das zurück mit dieser Rücktaste noch uff e annere Taste. Awwer ich weiß nicht mehr, was für een das war, ne? Vielleicht han ich's awwer ach geträumt. Meen ich hätt's uff Q geleht. Ich bin mer do eigentlich ziemlich sicher, dass ich mer das uff Q geleht hat. Ich mein, warum behält er sich sowas net? Ja, ja. Müsst mer nur noch wisse. Hier, Kamera zurücksetze, das brauche mer net. Das hommer jo uff, jetzt hat er das jetzt weggemacht oder net? Ach, das is ach so was, ey, weesche? Dass ich quasi mit der Rücktaste das irgendwie bestätige muss. Das is so irgendwie so komplett. Komplett merkwürdig. Ah, dass mer sich ach net ducke kann, weescht, wenn mer sich ducke kann, do hat mer immer so das Gefühl von wege, ah, ich kann schleiche. Ajo, ajo. Un direkt noch eener hinnerher, natürlich. Spring doch bitte. Alter. Muss ich jetzt wirklich eener uff Ausruhe mache, hä? Der laaft aach, als dät em die Eier weh, du, ey. Ohne Scheiß. Nee, ich wollt was trinke. Wie geht denn das? Ah, hier, E. Sehr schön. Ja, puh. Geht der jetzt net nochmol zurück, doch. Mir losse den nochmol do runnergehe un dann komme mir gleich no, ne? Das mache mer. Der soll scheen sei 1000 Schritt krieche un dann komme mir aach no. Weil do unne hommer ja doch wenigstens e kleenes bissje mehr Platz zu manövriere, ne? Ah jo. Un noch eener. Ah jo, zack, vorbei. Ach, das is ja ach so Waschlappe gewes, ey. Ja, awwer er hat uns, das muss mer jetzt fairerweise ach sage, er hat uns e Schlabbertränkche abgetrotzt sozusagen. Abgerunge. So, do hockt noch so e Held rum. Losse mer en hocke, oder? Wenn der hocke will, soll er hocke. Schwätze kann mer mit dem net. Natürlich net. Der bläst do Trübsal. Eigentlich schad, ne? Wenn er sich do owwe anhocke dät, hätt er wenigstens scheen Aussicht dabei. Weil do, ich mein, guck mol, also wenn jetzt einfach mol, ne? Die Aussicht is jetzt net so scheen. Do vorne die, jo, die Wege runner. Do war die Aussicht doch deutlich erquicklicher, oder net? Ah jo, natürlich, do kommt er angeflitzt. Kommst du grad do runner? Wie wär denn das? Geht das? Pass uff. Kommst grad do runner? Genau. So, oh, der hat awwer e Riesegerät in der Hand, ne? Au, zwee Stick macht der. Is das immer so? Ach, das is einfach. Jetzt is natürlich wieder hier. Noch eener? Ah jo, noch eener. Jetzt is natürlich wieder dieses Gehe ingeschalt gewes do owwe, ne? Das war natürlich aach ungünstig. Ich weiß, awwer das kann jetzt nix domit zu tun han, dass der ewe net schlage konnt, oder? Das wär unlogisch, oder? Kä Ahnung, awwer denk ich mer halt so. E Menschebild, das kenne mer gebrauche. Menschebilder kenne mer immer gebrauche. Ach, do is noch so e Held. Ich weeß net, lohnt sich das, do jetzt e Schlabbertränkche zu nemme? Eigentlich find ich, nee. Also richtig viel Platz hawwe mer do natürlich aa net, ne? Was is mit dem? Schloft der? Der sieht doch gar nix hinter seinem Schild. Wie will denn der mich do jemals treffe? Ah jo, guck der an, wie er mit dem Schwert durch de Türrahme durchgang is, ne? Aber weh ich schlaan, dann bleibt er an jeder Wand hänge. Noch eener und noch eener. Ja, schön. War das de dritte Schlag? Ah, ich war mer net sicher. Eens, zwei, drei. Zack. Das is ja lustig. Eens, zwei, drei. Zack, tot. So, Bleistein. Alter, ich denk, was denn jetzt? Was war denn das? Hat er das gehört? Das hat sich doch angehört, als wär das so e Mechanismus. Ach, guck mal hier, der Aufzug, hä? Der is neu, oder? Der hier. Ich glaub schon. Ja, ich weeß net, solle mer den jetzt ziehe? Nee. Ich geh se erscht mol do hinne lang. Wer weeß, was dann passiert. Uffm Rickweg kenne mer gleich mol gucke. Aber. Oh fuck, das sin zwei. Mache mer jetzt. Alter, das sin sogar drei. So, noch eener, dann war's das. Ja, puh. Oh, der hat aber e Riesegerät in der Hand, hä? Is das so der Obermacker von dene? Is quasi der Feldwebel. Und das andere sin so die Fußsoldate. Kann das sin? Wie mache mer das jetzt am geschicktesten? Ich würd gern. Gut, do hosche halt aach net viel Platz. Oh, guck mol, do hinne, das hab ich gar net gesieh. Dann hole mer das doch mol zuerscht, oder? Guck mol, der hat sich aach do hinner dir rumlungere. Lloyds Talisman. Nee, Talisman, das war in Elden Ring, ne? Do sin's jo Ringe. Das is aach geil, ne? In Elden Ring brauchscht du Talismane, Männer, wie auch immer, um quasi die Bonus-Fähigkeite zu bekomme. Und in Dark Souls sin's Ringe. Naja. Ich bin jetzt grad am Überlege, wenn mer jetzt einfach uns do hinstelle und stelle uns mo ganz dumm. Wir stelle uns einfach mo ganz dumm do hin. Und dann schieße mer dem einfach mo in de Schwolle so rin. Batsch. So, dann kommt er nämlich angeloff. Genauso hab ich mir das nämlich vorgestellt. So. Und jetzt bleibt er an de Dier stehe und geht wieder zurück, oder? Nee? Ja, sehr schön. Pass uff. Komm mo bitte do vor. Oh. Alter, macht schon locker. Aber an der Tür bleibt er jetzt wahrscheinlich stehe, oder? Na, das is ja nah genug. Nee? Alter, sehr schön. Pass uff, Kolleg. Jetzt kommst du am beschte. Genau, kommst du noch die Treppe runner, wenn das geht. Sehr schön. Dich kann mer häse. Du gefällst mer. So. Genau. Jetzt kommst du do mo noch schön runner. Jawohl. Alter, was der für e Gerät in der Hand hat, hä? Das is doch net normal, ey. Guck mol, do war ich do vorne, hab ich doch die Nachricht gelese. Oh, pff, pass uff, ey. Schwerer Gegner voraus. Zack, zack, tot. Naja, ich will net überheblich werre, ne? Alter, guck mol, jetzt hab ich denen ihre Boss kaputt gemacht. Jetzt hon se aber, jetzt is aber Schluss mit lustig, ne? Jetzt wolle se aber ach Rache. Jetzt komme se zu zweit. Na gut, der hat schon wieder kalte Fieß gekriegt, der geht wieder zurück. Is schon klar, ne? Wenn ich do mit meiner Keul komme, da kriege die kalte Fieß. Naja, gut. Ah jo, eens, zwei, drei. Ah ja, zack, vorbei. Ah jo, tschüss. Luschkopp. So, was is mit deinem Kolleg? Dem Schisser. Alter, weescht, wenn du so Freunde hast, du brauchst ja ach kee Feinde mehr, ne? Echt? So, es is irgendwie, ich weeß ach net, das is wie uff de Stroß, ne? Du machst quasi de Chef, den schlagsch kaputt. Da kommen die Lakaie, die bluschtere sich zuerscht e bissje uff. Aber dann holsch du dei Keul raus und dann sagt er schon, och du, komm, geh du mo vor, ich gucke mo zu, was du so machsch. Dann hau ich den kaputt, zack, is der anner verschwunn. Spurlos verschwunn. Ja gut, ich geh mo davon aus, dass er do hinne wieder in sei Bettche gang is und sich ausweine gang is. Geht do widder, schöne Aussicht. Versuch Distanzkampf. Ach, mit unne dem. Jo. Kennt ich mer vorstelle. Awwer das is noch e bissje zu weit für Distanzkampf. Alter, das sin awwer iwwerall von dene lange Viecher, ne? Un dann, also ich mään, die sin jo jetzt werklich eigentlich, wenn mer's mol ganz genau nimmt, gar net so schwer. Sagte er und starb. Awwer das is schun widder problematisch, ne? Guck der's an, wie er do hinne uff dem schmale Steg steht. Do hosche kee Möglichkeit auszuweiche. Un dann werd's natürlich widder sehr haarig. Das muss mer äfach sage, wie's is, ne? So, pass uff, links der is fort, rechts der, also in de Mitte der is fort. Dann hammer do jetzt einwandfrei Platz, um uns um dene Trottel do zu kümmere, der seine Kollege im Stich geloss hot. Uff. Ja, hier do angeloff kommt, hä? Du, wissen Se, was do hätt, au. Au, fuck. Wissen Se, was do jetzt irgendwie gefehlt hat? Do hat jetzt, find ich, gefehlt, dass, wenn der so uftretet, ne, der kommt jo schun schwer doher, dass dann so die Erd so e bissje wackelt. Wissen Se? Dass das so richtig so, boah, das is e Gerät, ne? Find ich schad eigentlich, ne? Do han se irgendwie e bissje was verspielt, find ich. Alter, iwwerall sin Hebel, awwer ich trau mich halt ach nicht, die Hebel zu ziehe, muss ich ganz ehrlich sage, weil ich net weeß, für was se do sin. Ich mään, ich hab jo bei Hand of Blood hab ich jo gesieh, also bei, wie heißt's, Henno Souls oder so ähnlich. Der hat jo Dark Souls 2 als letztes gespielt, hab ich geguckt. Awwer do siehn, ne, dass net viel hänge geblieb is. Ne? Also es is jetzt ach schun widder länger her, dass ich geguckt hab, ne? Ich hab die eigentlich geguckt, wie se rauskomme sin. Awwer Oh, guck mol, hat der, is der, ah, nee, das is Umhang. Awwer is halt werklich net viel hänge geblieb, ne? Is, muss ma halt leider so sage, wie's is. Ach, fuck. Ach, fuck. Das sieh ich jetzt schun bei dem Rüwwerspringe, das geht widder komplett in die Buchs. Vorsicht vor Riese, Gott, do wär ich allee net druff kumm, ne? Ring voraus. Ach, geil. Na ja, gut. Ja, kä Ahnung, dann hopp, dann mache mer den halt. Oder mir versuche's, ne? Wow. Hier. Nein! Jawohl. Oh fuck, das war knapp. Das war knapp. Macht der noch e dritte? Nein, ich hab gedacht, zwee Leder reiche. Das war knapp, ey. Das war echt knapp. Puh, ja, ja, Blei, ah, nee, Bleistein. Schun ewe Blechstein, glaab ich, geles. Hurra für Schalter. Weeß net. Joggen. Weeß net. Rufsymbol will ich net. Umschalten. Jetzt misst ma halt wisse, was Y is, ne? Visionen von Zauberei. Ja, do hopp dann. So. Jetzt is nämlich die Kacke am Dampfe, ne? Wie komme mir do rüwwer? Sieht das so aus, als würd das runnerbreche, wenn mir do rüwwer laafe? Was meenen er? Ich glaab schon. Es sieht halt wirklich einfach so aus, als wenn du jetzt drüber gehst und dann tut's nur unne wegbreche. Aber, ach, kee Ahnung. Komm, mir renne einfach mo. Nix passiert, oder? Geht's jo net. Wie komme mer jetzt an die Truh dran? Is das überhaupt e Truh zum Ufmache? Zack, runnergerutscht. Un de nächschte runnergefall. Das is jetzt echt bees. Welche, hausche druff? Hasche ach gute Chance, dass sei ganze Kollege ufwache. Wenn de net druffhauscht, dann kriesche halt net, was in der Truh drin is. Wahrscheinlich Ring. Das hot jo vorne so gestann. Was machscht jetzt, ne? Was machscht jetzt? Ich han kee Ahnung. Ich weeß wirklich net. Keine Ahnung, was mer do jetzt macht am gschickteste. Also do drüwwe kämpf ich schun mol net. Pass uff. Hol mer die Keul wieder raus. Ja, das war vorbei. Oh fuck. Ich hasse das, wenn der fucking grüne Balke leer is. Ich hasse das wie die Pest. Nimm mol Schlabbertränkche, bitte. Oh, den han ich net komme gesieh. Do hat er alleweil de Turbo ringehau, hä? Spring weg, spring weg, spring weg, spring weg, spring weg. Mach dich locker. Nein. Nein, spring weg. Ach, fuck, ey, das braucht immer alles so lang, ey. Wenn ich do mitte im Kampf wär, do tät ich doch mache, da ich das Zeich rin, egal. Ohne Kaue runnergeschluckt. Hauptsach es is drin. Nee, oh, dann kann er, sag, versteh ich aa net, ne? Dass er jetzt beim Trinke net renne kann, kann ich jo verstehe. Weil do kennt jo theoretisch, kennt er do jo sich e Zahn ausschlage. Awwer dene Steen, den er, do kann er doch dabei renne, do kann doch nix passiere. Was is das do? Drachenüberreste berühren. Is das was Gutes oder was Schlechtes? Boah, ich weeß net. Kommt der dann? Dann is er uff Krawall aus oder was? Nee, komm, hopp, loss mol stecke jetzt. Ja, un noch eener, un noch eener, un noch eener. Ah, jo. Ach, wie hat er denn do jetzt widder, hat er das jetzt widder gesieh, wie er do 360-Grad-Schlag gemacht hat? Do kennt ich doch widder eener zu viel krieche. Der Kolleg bleibt hocke, ne? Ach, stimmt, do war de Hammermann. De Hammermann. Forstner, jo, alla hopp. De Hammermann, der macht, macht der zwee Schläg oder drei? Ich glaab, zwee. Jo, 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 jo. Uh, fuck. Nein, das war's Falsche. Ja. Un noch emol. Un noch emol. Der hat so, find ich, der hat so e ungewöhnliches Schlagmuster, find ich, oder net? Alte Rittergamasche, hallo. So gar nix, wo ma sich druff instelle kann, find ich, oder? Ach, jetzt muss ich die ganze Hohlbleck widder mache, ey. Ach. Jo, hopp, mach, komm. Komm, du siehst doch hinter deinem Schild eh nix. Es is einfach widder so ärgerlich, ich weeß jo aa net. Ja, komm, schla zu jetzt, dass mer vorankomme, du. Danke. Okay, un jetzt kommt de dritte. Genau. Eins, zwei, drei, vier. Oh, jo, naja, der hat Schild hochgezogen, ne? Ja, jetzt hat er gesieh, dass ich doch e bissje feschter schlan, als er gedacht hat. Schon geht er widder e Schritt zurick, ne? Der hat net gedacht, dass so e kleiner Kerl so fescht schlan kann, ne? Ach, ja. Jetzt dreht er der de Ricke an, ne? Jo, ich weeß net, das is halt net so clever. So, jetzt du mer awwer net irgendwie durchhusche oder so. Jetzt du mer scheen dem widder e Pfeil schenke. Quasi als Weihnachtsgeschenk. Dann dreh mer's retour. Un dann kann er sich sei Schläg nämlich do vorne abhole. Alter, was der geredt hat, hä? Ne, un der, wenn der stampft, so e bissje die Erd erschüttere, so alles wackelt e bissje, ne, dass ma so das Gefühl hat, oh, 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 das do is awwer geredt, ne? Awwer so is irgendwie, es verpufft so e bissje, ne? Eigentlich hat er beim letschte Mo, ja, das is natürlich ungünstig, ne? Mir renne mo kurz weg. Renne. So, genau. So, do unne kenne mer e bissje besser, glaab ich, um ne drumherum tänzele. Eins, zwei. Das is halt geil, ne? Zwee Schläg, fort is er. Das macht dann schon Spaß. Ah ja, jetzt komme sei Kollege widder. Genau, so war's. Ah ja. Alla hopp, mir gucke mo. Ich hoffe, dass se net zusammekomme, weil zu zweit wäre se vielleicht schon e bissje bleed, muss ich sage. Ah, jo, genau, das hab ich widder abgesproche. Ah ja, gut, was natürlich aa sin kennt, die denke, Ach komm, die halb Portion, die mach ich allee. Kannsch wieder hochgehe, kannsch dei Bierche weiter trinke, ne? Un dann geht's halt in die Buchs, ne? Oh, wow, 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 dei Schwert is net so lang wie dem anner seins, ne? Drei Schläg sin das, ne? Geborstener blauer Augapfel. Bald ha'mer alle Farbe zusamme, ne? Ich hätt ganz gern so, kä Ahnung, Schwert von dene oder so was. Kenne se jo aa mol falle losse, oder? So. Der denkt sich jetzt, ach Alter, wo kommt denn der jetzt her? Schon noch meine Kollege do vorne, der hat den doch platt gemacht. Vielleicht is das awwer ach so e bissje so no dem Motto, ne, das sagt mer jo als, dass mer, dass mer quasi so teilweise so annere, so Mensche von annerer Herkunft, also mir zum Beispiel Asiate, dass mir die quasi net ausenannerhalle könne sozusagen. Das sagt mer jo als. Also so no dem Motto, für euch sieht die alle gleich aus un umgekehrt natürlich aach. Vielleicht is das für die Große, für die Riese do jo genauso, ne? Dass die do sahn, ah ja, pf, kä Ahnung, die sieht alle gar gleich aus. Das is noch so Stoppelhupser. Un, ach, fuck. Ei, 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 ei. Nein, das war ganz schlecht. Oh, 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 oh. Nein, jetzt kann er ach nimmi renne. Nein, nein, nein. So, ja, schön. Schön Schlabbertränkche, bitte. So, jetzt ha'mer noch eens. Das muss reiche. So, mein Lieber, jetzt pass uff. Schlag bitte schön vorbei, wie du's gelernt hasch. So. Alter, ich versteh net, wie die immer 360 Grad Schläg mache kenne. Ich kann das doch aach net. Ja, jetzt kriegt er langsam Schiss, ne? Merken das. Jetzt werd er schon e bissje vorsichtiger. Hat er gemerkt, wow, wow, der do hat awwer beeser Schlag am Leib. Pass uff, komm, ich geh nochmol fort, bleib du do, dann is alles in Ordnung, ne? Hat er die Hose gestriche voll, der alte Kolleg, du. Tschüss. Das war awwer aa wieder knapp, ne? Do hat net viel gefehlt, do hätt er seine eene Schlag noch angesetzt. Wieder so Bleistein. Ich hab kee Plan, für was die gut sin solle. So, jetzt pass uff. Neuer Versuch. Eins, zwei. Nein, falsch. Ach, shit. Ja. Das is awwer jetzt net so nett gewes von dem. Un vor allem versteh ich dene Schlag net von em. Muss ich halt aach fairerweise sage, ne? Wie er do jetzt wieder sich, hot er das jetzt wieder gesieh, wie er sich do angebeamt hot? Shit, gleich is mei Dings leer, ne? Vorbei. Ach, Scheiße, ey. So. Er hat einfach, un er kriegt irgendwie gar kee Energie abgezoge gefühlt, ne? Wow. Gut. Ich hoffe, dass das kee Auswirkung uff sei Kollege hat. Bin ich ganz ehrlich. Ja, jetzt kann ich se wenigstens uffmache. So, was hammer do? Ring des Bindens. Was soll denn das Witz wieder sin? Inventar. Ringe. Ring des Bindens. Begrenzt den TP-Abzug als Hülle. Also versteh ich das jetzt richtig? Wenn ich Hülle bin, also bin ich jo jetzt aktuell, weil ich eemol gestorb bin, obwohl ich davor menschlich war, jetzt bin ich dann Hülle. Un dann krieg ich jo immer owwe so Stückche abgezoge, wenn ich sterbe, ne? Un das begrenzt das jetzt, oder? Stimmt das? Hab ich das richtig erkannt? Stellt langsam TP, der erhöht maximal, ja gut, ne? Ja gut, is egal, gucke mer mo. Alter, ich bin aktuell hier, das so eklig, das is echt fies, ne? So, ich weiß net, kommt do jetzt schon de Bossgegner? Wahrscheinlich net, oder es wär e bissje, ach, fuck. Ach, fuck. Vorbei, du Trottel. Nein, zu früh gedrückt. Verdammt die Scheiße. Nein, nein. Ich bin grad echt am Überlege, ob ich rinrenne, die Seele nemme, mich zurückteleportiere, also mit dem Heimkehrknoche. Und dann quasi ufflevele oder so. Also das Ding is halt folgendes, wie auch immer. Freund voraus. Naja gut, ich weiß ja net. Das Ding is halt folgendes. Oh, ich han jetzt aber auf die ganze Hohlbleck jetzt ehrlich gesagt überhaupt kee Luscht. Die han ich jetzt das zwote Mo gemacht, jetzt irgendwann reicht's ja ach noch emo. Wollt ich schon sagen. Die, uff dieser Plattform, ne, do is halt verdammt wenig Platz. Und das macht die ganz Geschicht schon e bissje, wie soll ich en saan, unschön. Unschön is e ganz gutes Wort dafür. Ach komm, nee. Das müsse mer durchziehen jetzt. Alter, der hat aber schon e beeser Schlag am Leib, ne? Nee. Ja. Dass die Animatione alle gar so lang dauere. Ich mein, es is jetzt net, als wär der übermäßig schwer. Was den schwer macht, is die, sag ich mo, dass du halt links und rechts überall runnerfalle kannst und er e relativ großi Reichweite hat, ne? Das macht den Gegner halt schwer. Aber davon abgesieh is der jetzt wahrscheinlich net so schwer. Wenigstens han se mer jetzt kee Heimkehrknoche abgezogen, ne? Ja. Sehr schön. Wei han ich schon gedacht, das geht wieder in die Buchs, ne, weil der erschte Schlag vorbeigang is. Wenn er dann direkt quasi Rundumschlag gemacht hätt, dann wär's rum gewes, ne? Aber so. Ich wollt grad sagen, fuck, zu früh gesprungen, aber es hat dann doch noch gegangen. Ach. Ei, schlag doch bitte einfach emo. Das is doch net normal, dass der das net hinkriegt, nur noch e Schlag zu mache. Was geht mit dem do ab? Warst du schon emo? Vorsicht, Zunge, bitte was? Kee Ahnung. Ich sieh do jetzt kee Zunge. Guten Tag. Han Sie was bestellt? Ich hätt e Pizza für Sie dabei. Aber nur, wenn Se mer ordentlich Trinkgeld gewwe. Ja gut, das Schwert is e bissje groß, für die Pizza zu schneide. Na. Och, ich hasse das, wenn do so wenig Platz is überall. Deswege han ich die immer vorgezoge vorne, wo scheen Platz war. Fascht 8000 Seele. Aktuell brauch ich 1800. Ich mein, das geht jo immer hoch. Aber vier, fünf Level wär's halt wieder gewes, ne? Unabhängig dodevon, dass unabhängig dodevon, dass ob der Balke dann halt kleiner werd, ne? Ganz dodevon mol abgesieh. Das is halt awwer aach, wenn du dann gierig bisch, ne? Un willsch kee, der hot halt aach wenig, wie soll ich denn saan? Ach. Der hot halt wenig Phase, der Hammer-Typ do, deswege geht der mir so uff de Sack. Der hat wenig Phase, in dene er mo Paus macht. Weescht, die Schwertkämpfer, die mache ihr drei Schläg un dann brauche se sozusagen e bissje, bis se regeneriert sin. Un der Hammer-Typ do, der schlaat halt eenfach weiter, ne? Das is dem ganz egal. Do kennt der nix. Wieder eens, zwee, jetzt kommt de dritte Schlag. So, un jetzt dut er das erschte Mol kurz die Paus mache, do kann ich zwee Schläg mache un dann kann ich abhaue. So, jetzt hot er wieder, so, jetzt dauert's kurz, ne? Zack, een Schlag. Un das Moveset hat dieser annere, der Hammer-Typ hier halt eenfach net, ne? Un dann hat er natürlich aach e Reichweite von 10 Meter, das kommt halt aach noch dazu. Ach, du gehsch mir echt uff de Sack, ey. Eigentlich misst ich jetzt halt warte, bis das Ding do owwe wieder voll is, ne? Das wird jo durch meine eene Ring automatisch wieder voll. Awwer ihr seht jo die Geschwindigkeit, das kann ich jo niemandem zumute. Komm doch her jetzt, hopp. Loss dich net immer so bitte. So, drei Schläg. Awwer ich schon das Gefühl, manchmol brauch ich vier un manchmol drei. Das versteh ich halt aa net so ganz, ne? Wo is denn der eigentlich? Misst der net do unne irgendwo stehe? Guck mol, do genau hinner de Säul, der Drecksack, ne? Genau hinner de Säul, der Drecksack. Ja, ja. Oh. Wie sieht das aus? So weit schießt der net, oder? Oh, guck mol. Mer sieht jetzt natürlich kee, wie soll ich denn saan? Kee Balke, also Energiebalke. Awwer es macht jo nix. Mir schieße mol 10 Pfeile druff oder so. Ja, eens, zwee, drei Pfeile kann ich halt mache, ne? Un dann geht nix mehr. Do muss er zuerscht regeneriere, ne? Ich hab halt kee Plan, was so Pfeil abzieht, ne? Das wär halt echt mol interessant zu wisse. Ich tät gern so mehr in de Kopf treffe, ne? Awwer das is genau, der is genau in so nem Millimeter. Wo de dann halt, wo de de Kopf net so genau druff kriegsch, ne? Ah, doch, ja, e bissje hoch, so vielleicht. Zack. Ja, mir mache mol noch eener. Un dann jetzt fertig, jetzt gehn mer eenfach mol gucke, wie viel der abgezoge kriegt hot. Jetzt tun mer do dene zwee noch Hallo saan. So, du, der do Kolleg. Ja, der braucht zwee Schläg, ne? Er hat awwer halt aach, wenn er dich trifft, dann is awwer aach schnell Schicht im Schacht, ne? Oh fuck. Renne mer e bissje. Weil ich weeß net, alle beide uff eemol hon ich halt wirklich kee Luscht druff. Eener tät mer halt wirklich reiche. Awwer sie wolle eenfach wieder beide komme jetzt, ne? Gut, uff der anner Seit, ich muss so e bissje gucke, dass ich net aus Versehen die Trepp runnerflitz. Jetzt soll er halt grad mol zuschlage do in de Tür. Eens, zwee, drei. Ach, das is eenfach Scheißdreck, wenn du den anvisiert hosch un willsch dann mol e bissje retour abhaue. Das is eenfach immer Rotz. Guck zu. Du brauchsch net runner zu gucke, du kannsch von do owwe e bissje zugucke. Ach, jetzt will er awwer wirklich aa do runnerkomme, ey. Eens, zwei, drei. Eens, zwei. Das is jetzt halt schon e bissje blöd zu time, muss ich sage. Uff de anner Seit war's so aa net schlecht, ne? Un ich beide uff eemol gemacht. Eigentlich misst das Bonuspunkte gewwe, find ich. Das find ich jetzt wirklich so geile Aktion. Das muss einfach Bonuspunkte gewwe. Fertig. Was meent er so, wie viel Seele do unne der Bossgegner bringt? Wahrscheinlich net so viel, oder? Ja, es is halt, ne? Ach, geil, do kann ich jo aa lang gehe. Das wusst ich jetzt net. Der is halt, eigentlich is der halt net so gut, ne? Aber das is halt dodurch, dass do wenig Platz is, do kannsch halt net ausweiche. Der hat jo Reichweite quasi über die komplett Plattform. Das is halt saubleed. Muss ma halt so sage, wie's is jetzt. Fertig. Un do kommt sei Hammerkolleg do noch vorne dran. So. Hammerkolleg. Wow, hab ich Glick gehat. Ja, geb ich zu, do hab ich Glick gehat. Alles klar. Dann, jo, stimmt. Fertig. Aber is egal. Jetzt bin ich mol gespannt, ob der was abgezog kriegt hat und falls ja, wie viel. So 16 Pfeile hatte ma ungefähr. Gut, das is jetzt net der Rede wert gewes, ne? Das is halt die Scheiße bei dem Gegner. Es is jetzt net, dass der so schwer zu bekämpfe wär, ne? Aber genau das is halt die Scheiße. Wie viel hat er jetzt abgezog kriegt? E Drittel oder e Viertel oder was, hä? Naja, gut, 16 Pfeile, e Drittel oder e Viertel. Und eins, zwei, drei. Jawohl. Jo, da muss ich dich aber wieder do anstelle, da muss ich do 40 Pfeile rinblose oder noch mehr. Es is halt ach Rotz. Alter, bitte spring doch einfach mo. Ach, die Hammertrottel, du, die sin so nervig, ey. Ich weiß ach net, das sin wirklich die nervigste von alle gar. Hey, die do, die gehn jo, die Trottel. So, eins, zwei, drei. Eins, zwei. Oh, fuck. Das, ne, wenn du, das wolle se halt ach net. Wenn du jetzt dumm über die schwätze duscht, dann wäre se schon arg stinkig, ne? Kann ich ja aber ach verstehe. Das ging mir ja ach so. Na ja, gut. Was mer natürlich mache kennt, mer kennt sage, pass uff. Mir nemme Eisepfeil, Pfeil, der Feuerschaden anrichtet. Natürlich ach net schlecht, ne? Hammer zwar net viel davon, also viel Pfeile. Aber gut, jetzt kee Ahnung, ob der Probleme mit Feuerschade hat, ne? Ewe kam mir das irgendwie vor, als hätt ich näher gestann an dem. Ich mein, die mache jo jetzt Feuerschaden, aber mer sieht jetzt net irgendwie, dass der in Flamme stehe wird, ne? Naja, fünf Stick reiche mo. So, jetzt nemme mer do die 50, die Eisepfeile oder wie viel das ware oder wie die geheiße han. Fünf Stick, siwwe, acht, neun, 10. Eins, zwei, drei, na, vier, fünf, sechs, sieben, ne, acht, neun. Jetzt hat der gar nix abgekriegt, oder? Was jetzt? Der hat jetzt gar nimmi so die Animation von wege, ah fuck, ich bin getroff wor. Ah, na doch, na gut, vielleicht doch. So e bissje, ne? Net viel, awwer so e bissje. Eigentlich tät ich em halt viel liewer in de Kopp schieße, des muss ich ganz ehrlich sage. Ich tät sage, mir gehn mol bis 25. Dann hän mer 25 do devon un fünf von dene annere, dann hän mer 30. So, jetzt tun mer hier noch emol umsteige uff die normale, stinknormale Holzpfeile. Ich geh devon aus, die ziehe halt net so viel ab, also mache net so viel Schade. Ja, von dene hän mer halt viel. Awwer do, guck mol, des tut ja schun mehr reagiere wie bei dene annere Pfeile, oder? Hatte mer 70. Des heißt, mir hän jetzt 25, jetzt hän mer dann 30. Dene Boge misst mer ach vielleicht mol ufflevele, ne? Un mer kann jo die Waffe ach irgendwie durchdringe, ne? Dass sie dann irgendwie noch so Magieschade mache oder irgendwie Feuerschade oder irgendwie Dunkelschade un was weiß ich, was do alles gibt. Des wär halt vielleicht ach mol an der ää anner Stell gar net so verkehrt, muss ich sage. Hän mer do 20, 25, 30, 50 Pfeile oder so, hä? Mir mache mol bis 45. So. Oh ja. Jetzt hot er mol mitkriet. Oh fuck, was is denn jetzt los? Awwer guck mol, do unne treffe mer jetzt quasi ach dem sei Bään irgendwie. Weiß ich jetzt net. Zieht des ach was ab? Mer weiß es jetzt halt net, ne? Ach komm, was weiß ich, dann gucke mer, weiß ich ja jetzt ach net. Dann probiere mer halt doch noch mol un gucke mol, wie viel er jetzt schun abgezoge hot oder net. Das is awwer halt ach so das Ding, ne? Du musch quasi so ähnlich wie bei dem do, ne? Wenn er so am Aushole is, machsch du eenfach, also gehsch du eenfach quasi drumrum, dass er vorbeischläht, oder du musch in de Stab rinrolle, dann treffe se sich hier normalerweise ach net. Jo, awwer ey, wenn er dann so eener uff sich zugerollt kommt, das is eenfach, wie soll ich denn sage? Das is eenfach gegen die Natur des Menschen, dann hinzugehe un zu sage, ich rolle noch rin. Eens, zwei, drei. Oh ja. Oh ja. Ja, eens, zwei, drei. Nein. Eins. Ah, fuck, jetzt muss ich uffpasse. Net, dass ich wieder irgendwo runnerhupse. Boah, der was nei. Der. Nee, du doch jetzt net immer dene anvisiere. Bleib doch. Schuster, bleib bei deinen Leisten. Jetzt warte, bis der Große kommt. Dann gebsch du dem noch e Schlag. Un dann dusch du bitte wegrolle. Danke. Un zack. Schön. Ach, ich versteh net, dass er manchmol... Kenne mer jetzt verzähle, warum der net eenfach geschlaa hat? Schun uff Schlaan gedrickt. Ich saan's, wie's is. Mir wär das jetzt so egal. Wenn ich net ewe do e halb Stund gestann hätt un hätt dem 70 Pfeile in die Bruscht gejaht. Dann wär mir's ja echt egal gewes jetzt, ne? Sag ich ganz ehrlich. Huch. Ah ja, natürlich. Ja, Leit, ich muss jetzt einfach mol e bissel Luft hole. Das do geht mir grad uff de Senkel, ey. Das is halt immer die Rotze do. Das kennt jo sinn wie in jedem stinknormale Spiel, wenn er an die Klipp is und laaft do drüwwer, ne? Und dann tut er sich erscht mol feschthalle. Und wenn du dann so dumm bisch und dricksch noch emol zusätzlich uff „Loss bitte los“, dann bisch du halt dot, fertig. Dann bisch du awwer ach selbscht dran schuld. Awwer so, du hasch jo schun e Rotz-Kameraführung, dann musch du die schun anvisiere, weil sonscht gar nix klappt, ja? Das muss mer jo wirklich so sahn. Und dann Jo, das is ach so dumm, ey. Ich würd gern so Ding do nemme, awwer dann tut er mich wahrscheinlich gleich in de Abgrund stoße, ne? Nein! Nein! Fuck! Alter, du hoscht den doch anvisiert. Dann schlag doch in dem sei Richtung, sonst brauch ich en ach net anzuvisiere. Verdammt die Scheiße. Ja, und wirklich schwer war er jetzt hier eigentlich gar net. Ja, dass ich halt net so saudumm dranstelle immer. Rechts voraus. Hört sich jetzt net so geil an. Ah ja. Danke. So. Schwätze mer mit dem. Gibt's do noch irgendwelche Warnunge? Schurke voraus. Ah, jo, natürlich. Versuch zerstören. Ja, aber Stoß in den Rücken. Truhe voraus. Ich seh doch kee Truh. Nee, ihr Leit, passt uff. Mir reise jetzt zuerscht mol no Majula. Dann gewwe mer uns mol unser 12.000 Öcke aus. Und dann gucke mer mol weiter. Dann gucke mer dann, was weiß ich, dann batsche mer den von hinne oder so. Die hot ach Hummel im Arsch, ne? Jedes Mol steht se woannerscht do. Ja, ja. So, uffsteie. Pass uff. Und zwar hätt ich jetzt gern. So, das is ach wieder das nächste. Warum geht das jetzt net mit WASD? Do brauch ich jetzt die Pfeiltaschte. Also, do mache mer 14. Kondition mache mer, ja, Ahnung, uff 9. Stärke. Ja, so sieht's doch vielleicht gar net so schlecht aus. So. Und jetzt geh mer hier zum Kolleg. Gute Tag. So, und dann hätt ich gern von dir, wenn mer schon mol dabei sin, Pfeile. Und zwar einfach mo, was du hasch. Sehr schön. So. Dann. Ach, weiß ich net. Solle mir do jetzt e Menschebild nemme oder net? Wie viel von dene Dinger hammer dann überhaupt? Vier Stick. Weiß net. Mer kann natürlich ach warte, bis sich's noch mehr lohnt, ne? Aber uff der anner Seit, wenn du jetzt noch länger wartsch, ne, dann dusch nochmol sterbe, nochmol sterbe, dann werd jo der Balke immer kleiner, dann dusch jo immer schneller wieder sterbe, ne? Ach komm, mir losse es mol. Das kenne mer jo jederzeit, kenne mer das jo nemme. So. Ich tät jetzt vielleicht saan, ich geh doch noch emol hier an das erste Leuchtfeuer und gucke mol, wo mer dort links noch hinkomme, ne? Do konnt mer jo in diesem große, runde Teil, konnt mer jo ach noch no links. Ja, un zack. Un, Alter, was geht denn jetzt ab? Hab ich jetzt deine Kolleg platt gemacht, oder was? Was is denn jetzt gewes? Warum is denn der jetzt so aggro? Weil ich do den Bossgegner kaputt gemacht, oder warum? Ganz Zeit hat er do hinne gehockt un hat Trübsal geblos. Jetzt geht er do ab wie so Zäppche, ey. Als hätt er do irgendwie zu viel Red Bull gesoff. Gibt's doch gar net. Ajo. Der will's jetzt wisse. Ja, Chef do hinne. Kummt der jetzt wirklich do runnergeschlappt, hä? Alter, tatsächlich. Ja, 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 das is schon e saudummi Stell, du, ne? Alter, wo kommt denn der anner jetzt her? Kennt der mer mol verzähle, wo jetzt der zwotte noch herkommt? Do hat doch immer nur eener rumgehockt. Ah, das werd der sin von owwe, hä? Wo mer rinkomme sin, oder was? Alter, weescht was? Du kannst mich mol hinne rumhewe. Geh mol in das anner Leuchtfeuer. Fertig. Gibt's denn sowas? Ich tät schon gern mit dem oder der schwätze. Are you from these parts? Ja. My name is Licia. Mhm. I have come to spread the art of miracles, a practice of which Okay. I can see that you are well suited. Ja. But the cost of it, that's for Okay. Erhöht Willen. Keine Ahnung, kann man das gebrauche? Do bin ich halt einfach zu dumm dafür, für alles, ne? Was is das do für e Geschicht? Okay. Ja gut, kenne mer jetzt net wirklich was davon gebrauche. I'd heard awful rumors about this place. The king, gone. The earth. Okay. I fear that by now they may have Ja. Ja gut, keine Ahnung. Do I need any other reason than to spread? My preceptor always Also die Kunst der Welt geteilt werden sollte. Ein einziger Wunsch. Sometimes I fight the urge to Hause zurück, geh doch hin. Well, and being out here all alone only makes this a Meine innere Kraft, ja, okay. I expected this cathedral to be bustling. Aha. Without any goings on, I'll have to move to a place I could gull. Ja. Help the gullible by teaching the good word. Mhm. Muss ganz ehrlich sagen, die kommt mir net so sympathisch vor. Without any going to a place I, sorry. No need for miracles. The gods frown upon such small scrimpers. Ah, nee, das is quasi, ja, okay, verstehe. Jo, aber das hat jetzt net unbedingt so ausgesieh, als wollt die em jetzt bees. Ich will das jetzt net. Scheinbare Wand voraus. Nee, scheinbarer Dummschwätzer oder was? Is überhaupt nix scheinbar. Zumindest scheinbar net. Do sin mer net herkomm, ne? Oder? Schaff? Ja, schaff. Ja. Oh, ich weiß net. Eigentlich, ich würd jetzt gern zurickgehe und dann würd ich gern mo do runner gucke. Do kam do net irgendwo die Treppestufe hoch. Genau. So, und ich würd jetzt eigentlich gern hier durch. Ach, da muss ich jo dene Trottel mache. Gut. Es Es is halt saubleed, ey. Der schleppt sich do hoch, kann kaum laafe, awwer kaum komm ich un dann kann er renne wie e junger Gott, ey. Jawohl, so hab ich mir das nämlich vorgestellt. Weescht was? Ah, auch gut. Eigentlich wollt ich mei Schild. Kannst du jetzt bitte net einfach mol das fucking Schild raushole? Ja, shit war's. Du erkennst halt net, wann der mol gedenkt zuzuschlage, ne? Tschüss. Do owwe misst awwer eigentlich noch so eener von dene Trottel sin, oder? Do hot doch in der Eck aa noch eener gehockt. Bin ich mer eigentlich ziemlich sicher, dass do irgendwie... Naja, vielleicht aa net. Einzelkampf. Kee Ahnung. Ah, jo, is do noch eener. Och, hör doch uff. Wo eener is, sin wahrscheinlich aa zwee oder drei. Die, wissen er, an wen die Type mich do erinnere? An de Ultron, also von Avengers, Iron Man und so. Und wissen ach warum? Weil der hot ja ach so e bissje behäbig gang, awwer wenn's dann drum gang is, so konnt er dann schon Gas gewwe, ne? So. Das is halt saudumm, wenn der do einfach de Punkt quasi... Nee, was is denn jetzt? Wollt er wieder irgendwie, wollt er wieder automatisch anvisiere oder was? Jawohl, genauso hab ich mir das nämlich vorgestellt. So, komm ruff. Dann kriegst du vielleicht, wenn ich Glick hab, gleich noch e Schlag ab. Gefällt mer net. Wow, wow, wow. Macht mol locker, bitte, macht. Nee, nee, nee. Laaf bitte net so schnell do hinne dran her. Uff so Sache hab ich jetzt kee Zeit. So, gut. Das gefällt mer schon emol. Boah, Glick gehat. Do hab ich echt e bissje Glick gehat, allewei. Es macht awwer nix, ich nemme ach es Glick mit. Is jetzt net so, als tät ich sage, Glick will ich net. Dann sterb ich lieber. Sondern Glick is schon okay für mich. So. Sehr gut. Das hat schon mol geklappt wie am Schnürche. Jetzt kann do der anner mit seinem riesige Gerät komme. Ja, schla. Eins. Nochmol bitte. Ja. Fuck, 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 fuck. Gut. Sehr schön. So, was jetzt mit dem anner Trottel? Kommt der aa noch oder bleibt der fort? Das Ding is nämlich, das is halt saudumm, ey. Weescht, wenn ich mich jetzt irgendwo hinhocke, wenn ich mich jetzt irgendwo hinhocke, dann nippel ich halt direkt ab. Also was heißt direkt ab? Net, dann, das nitzt mir halt jetzt wieder nix. Warum? Weil der is nämlich wieder neu gewes jetzt. Eins, zwei, drei. Gut. Also das Problem is, wenn ich mich hinhocke, dann sin die ganze Trottel jo als wieder do. So, betäuben, niederstechen, ab, voraus. Schwäche Geschoss, deshalb versucht Zufluchtsort. Von wem is jetzt die Schwäche des Geschoss? Von dem linke oder von dem rechte? Von dem kann ich mir fascht net vorstelle. Wahrscheinlich eher von dem, hä? Ja, ich weiß. Ich wollt eigentlich ach die Taste hier drücke. Das is jetzt halt saudumm wieder. Jetzt nippelsche do glei wieder ab, do hosche wieder de Spaß, ey. Ja, zwei, drei. Gut, gut, sehr gut. Einwandfrei, stark. Puh, so. Jetzt hat er jo verzählt, Schwäche Geschoss, meent er dann von dem hier, oder was? Kann ich mir jetzt gar net vorstelle. Bitte mo e bissje weglaafe. Ja, das gibt nix. Dass du. Also ich krien halt uff jede Fall, ey, Schlag mindestens krien ich do halt immer ab. Weil der is halt schon sackeschnell. Der laaft zwar do rum, als dät der nix uff die Reih krieje, awwer dann gibt der schon Gas, so is net. Ach, Gott sei Dank, der haut ab. Nein. Ich weiß net, wenn mer jetzt abhaue, kommt er wieder nogeloff, ne? Awwer kommt der uns ewig nogeloff oder sagt er irgendwann, jo, komm, dann. Ja, der will's jetzt halt wirklich durchziehe. Die Arschkeft, du. Die will's jetzt halt wirklich durchziehe. Ja, gut, jetzt doch nimmi. Gut. Oh, der, guck, wie is denn der jetzt so schnell zurickkomm? Wenn er das sieht, der is ja do owwe schon hinnergeflitzt. Hat er sich dort angebeamt, oder was? Un warum hört denn eigentlich dieses Gedröhne uff, wenn ich das Schild weglehe? Beziehungsweise, wenn ich die Waff wechsle? Renne! Renne! Du muscht renne! Renne! Alter, dass du dich immer so bitte losse muscht. Ja, weescht, ey, Schlag, wenn ich jetzt e Speer hätt. Ich glaab, mit em Speer wäre die wahrscheinlich sogar ganz angenehm zu mache. Das glaab ich echt. Weil dann hoscht mehr Reichweite, ne? Dann komme se net so nah an dich dran. Na, kann ich scheen, ne? Wenn der Speer jetzt so ähnlich is wie in Dark Souls 1, ne? Da kann ich so zwei, drei, vier Schläg direkt schnell hintereinander setze. Und das reicht wahrscheinlich schon, schätz ich mo. Kennt ich mer denke. Weeß ich net. Awwer vermutlich. Ja, ihr Leit, es tut mer jetzt wirklich leid, awwer ich hab jetzt hier net so die Optione grad. Distanzkampf wird benötigt. Schützenposition. Göttlicher Segen. So, die Frage is, gegen wen oder was wird ein Distanzkampf benötigt? Do unne sieh ich jetzt vorerscht mo kee Gegner. Hier han se jo verzählt, wär die Schützeposition. Awwer es sin halt kee Gegner do, ne? Jetzt hockt do owwe widder so Trottel, ey. Zäher Feind und dann Distanzkampf. Ich hätt gern nix von beidem. Wenn ich ganz ehrlich bin. Ja gut, wenn die Distanzkampf wolle, das war zwar net uff dene gemünzt, awwer egal. Och, bleib doch hocke. Ah jo, jetzt hot er aa noch Lanz. Die sin eh schun so nervig. Un jetzt hot er aa noch Reichweite. Ja, wie lang kommt der jetzt widder? Oder wie weit kommt der jetzt widder nochgeflitzt? Bis zum bittere End, ne? Die kenne ach nix. Die sin einfach wie die Geier. Wie die Geier. Wie die Geier. Ja, ich glaab schun net getroff, ne? Wär vielleicht ach e bissel zu optimistisch oder zu geil gewes. Ja, es scheint e bissel zu weit weg zu sin, ne? Jetzt macht der noch sei, Alter, was geht mit dem ab? Alter. Och, jetzt, warum muss der jetzt ach so zappele? Der kann sich doch jetzt wirklich mo am Rieme reiße un dann kann er halt mo. Wow. Ah jo. Was noch? Nee, das is mir echt zu gefährlich. Wenn ich jetzt wüsst, dass wenn die eemol dot sin, dass die wegbleibe, so wie der anner Held do unne an de Truh, dann tät ich die ganz Geschicht jo sin losse, ne? Awwer so is mir das echt e bissel zu jauger. Das gefällt mir nicht. Das is... Un er rennt zurick, als würd er was bewahre, ne? Ja, ich weeß jo aa net, wie de die jetzt am beschte macht. Die sin halt wirklich saunervig. Ja, jetzt haut er widder ab, ne? Jetzt hot er halt gesieh, ah, komm, der greift jo net an, dann losse mer en halt. Ich muss do hinne uffpasse. Net, dass eener kommt un klaut. Awwer wenn er net so wackle tät beim Laafe, ne? Wenn er net so wackle tät beim Laafe. Wow. Der dritte Schlag, ne, der is echt fies, weil do hot er echt Reichweite, die is nimmi normal. Genau das is es nämlich. Fuck, du. Ja, ne, do hot wirklich aa widder net viel gefehlt jetzt. Ja, jetzt haut er widder ab. Ach. Ach. Der Bowe, der mischt einfach zwee Pfeile, do mischt 50 Prozent von der Energie weg sin. So stell ich mir das halt eigentlich vor. Bin ich jetzt ganz ehrlich. So, geht er hoch. Genau, do kann ich jetzt warte. Jetzt renne mer nochmol weg. Ewe, das, ich weeß net. Manchmol laaft's gut, dann laaft's widder net gut. So. Die zwee Schläg sin jo net so der Problem. Das is genau der Schlag, der weh tut. Ah ja, genau das han ich mer halt gedacht. Genau das han ich mer halt widder gedacht jetzt. Genau das han ich mer widder gedacht. Jetzt gucke mer. Oder annerscht formuliert, jetzt kriege mer auf jeden Fall ach raus. Ach, die anner Tussi is abgehau. Jetzt kriege mer auf jeden Fall ach raus. Oh, nee, nee, nee. Oh. Jetzt kriege mer auf jeden Fall ach raus, ob die weiße Ritter hier, ob die nochmo komme oder ob die jetzt fort bleibe. Wie der anner hinne an de Truh. Oder, warte mo, is der fort geblibb? Ach. Jo, komm. Ach, das macht doch kee Spaß. Jo, jo. Is klar. Du machst dich jetzt erscht mol locker. Ach, jetzt kommt der mir nogeloff bis zum Sankt-Nimmerleins-Dag. Schaff dich ab, du jetzt. Du in de Mitte kämpf ich eh net gege dich. Mach dich ab. Oder falle runner, das is natürlich noch besser. So, das is jetzt so. Die Geschicht is jetzt folgende. Dann nemme mer halt e Schlabbertränkche. Jawohl. So. Die sin halt ach fucking schnell, die Dreckviecher, du. Wenn die wenigstens net so schnell wäre. Halb so schnell. Weescht, hot jetzt ewig sie schon e Schlag gemacht un is er uffgestiege, hot sich umgedreht un hot mir die Hälft von der Energie abgezoge. Dumm Arschkäff, du. Wie is denn das? Was hon die so für, wie sagt man? Was hon die dann so für KI un für Wegfindung? Ja, doch cleverer, wie ich gedacht hab, ne? Unglücklicherweise. Die Hoffnung war jetzt eigentlich, dass se so dumm sin un laafe gradaus uff mich zu un dodurch stürze se sich in de Tod. Das war so jetzt die Hoffnung quasi. So, un jetzt han ich wieder das Problem, dass se wieder zu zweit angehupst komme. Un do han ich halt gar kee Luscht druff. Un schon gar net do unne, wo ich iwwerall runnerfalle kann. Alter, bleib jo do hinne. Ich kann dich hier jetzt grad nicht gebrauche, wirklich net. Ja. Ich weiß halt wirklich net, was ich do jetzt mache soll. Ich hab halt kee Plan, wie ich gege die weiße Rotzviecher do kämpfe muss. Das is halt so e bissel das Problem jetzt grad. Die annere wär jetzt grundsätzlich kee Problem, wenn die weiße Trottel net wäre. Un wenn die mir dann wenigstens ach net so viel abziehe däte, ne? So, ne? Ich han iwwerhaupt kee Chance. Ich mein, das Parry, das wär natürlich so die Geschicht, ne? Awwer das krieg ich halt irgendwie oft net hin. Ich hab do einfach, ach, ich krieg das Timing nicht hin. Ich krieg das Timing nicht hin. Es is, ja, kee Ahnung, was ich mache soll, ey. Ich krieg das Timing fürs Parry einfach net hin. Also ab und zu mol schon, aber halt meistens net. Jawohl. Was steht do? Do kommt jo bestimmt dann ach e Schalter hoch, oder net? Apropos Schalter, wissen ja, die hän mer ach noch net umgeleht, ne? Ja. Jetzt sin mer halt genauso weit wie vorher, ne? Bitte. Bitte. Dass die halt aber ach jetzt wieder zu zweit komme müsse, ne? Dass jetzt net einfach mol einer no em annere komme kann. Mich würd jetzt interessiere, was passiert, wenn ich do rüber geh. Das würd mich echt mol interessiere jetzt. Ob die jetzt do no komme oder ob die runnerfalle. Natürlich falle se net runner. Aber ich. Die ach. Naja, zumindest einer von dene zwei, ne? Das, bei dene Weiße, wenn ich das Parry bei dene hinkrieg, ne? Dann wär das gar net so schlecht, ne? Dann zweimol geparried, dann sin se tot. Aber do fehlt mir echt irgendwie das Timing dafür. Do fehlt mir echt das Timing. Wenn ich gewusst hätt, dass die alle gar so am Rad drehe, nur wenn ich dene Boss do kaputt mache, dann hätt ich's halt net gemacht. Fertig. Hätt ich gesagt, ich geh zuerscht in die anner Richtung. Aber ich wusst's halt net. Do hätt ich do jetzt überall in Ruh mol bissje gucke kenne. Wissen er? Ach. Stirb. Heißt, eigentlich müsst ich jetzt schon wieder Ding nemme, ne? Nee. Der tät mer e richtig großer Gefalle mache, wenn er sich jetzt einfach net umdreht tät. Hehehe. Hau mol ab. Der Trottel, der kommt mer bestimmt net nogeloff. Do kann er wieder auf Patrouille gehe. Oh fuck. Do kann er wieder auf Patrouille gehe. Un do kann ich em von hinne wieder een gewwe. Hä? Jetzt kann er do hinne wieder auf Patrouille gehe, genau. Guckt wieder in de Abgrund rin. Viel Trübsal geblase. Ja, do is keiner. Du Scheiße, aber. Och, ewe hat er mich doch ach net gesieh. Das Spiel is einfach ach net deterministisch. Gleiche Eingabe, unterschiedliche Ausgabe. Schon wieder. Dann muss ich halt wirklich mei Schild raushole un muss sage, gut, pass uff, dann krieg ich halt so de Schläh. Hab ich natürlich überhaupt kee Luscht druff. Aber was will ich jetzt halt mache? Ich renn liewer mol weg, weil mei rot Leischt is halt schon wieder so tief. komm, ich weeß net, soll ich des, komm, ich trink e Schlabbertränkche. Ich hab jetzt ach kee Luscht, do e halb Stund Nachlauf zu spiele quasi. Oder fange. Ja, Mensch, ärger dich nicht. Ja. Okay. Jawohl. Sehr schön. Ich hab halt kee Plan, was mer do jetzt am gschickteste mache tät. Ach jo, der wär mer ach am liebschte, wenn der einfach dot wär. Do kennt ich mer die annere wahrscheinlich relativ gut nohenanner irgendwie beiseit hole oder so. Nein. Wie treffe die mich dann bitte immer? Is doch einfach Rotz, is es doch. Wow. Guck der's an, wie viel Energie ich noch han. Saat doch alles, oder net? Wie lang laaft der mir jetzt no? Alter, der laaft mir uff jeden Fall weiter no wie der Held vorne dran. Jetzt rennt der do wieder wie junger Gott, ey. Dreh dich net um, dreh dich net um, dreh dich net um. Ah jo, hat er sich umgedreht. Das is halt aach die Scheiße. Das is einfach, ich weiß net, das is einfach das Zeitfenster do dafür. Das is so fucking kleen. Do is e Millisekund zu frieh oder zu spät gedrickt, dann bisch de dot, fertig. Net, dann hoscht halt, kee Ahnung, dann kriegsch halt nur statt 50 Prozent 10 Prozent abgezoge oder so, ne? So, ich weiß ja net, du hoscht halt versucht, so als kleiner Bonus sozusagen, nix, dann bisch halt dot, fertig. Komm, ich guck jetzt mol, was do noch abgeht. Ich muss mich halt wahrscheinlich unnerm Strich noch e bissje ufflevele, bevor ich die mache kann. Awwer weescht, das sin jetzt so die, ich sag jetzt mol, die hundsgewöhnliche Gegner. Wenn die schun nimmi klappe, was willsch dann do noch mache? Ah jo, natürlich. Drick nur das falsche Knäppche, is schun klar. Was macht denn do so Krach? Uah. Eieiei. Alter. Dass die dappisch Säul do jetzt ach mit im Weg sin muss, ne? Do kann ich dann, ach, do kann ich ach net ordentlich ausweiche, weil dann die Säul mit im Weg is. Mich regt halt einfach uff, dass ich jetzt die dappische weiße Soldate do net. Also, ey, zwee, vielleicht ach drei krieg ich jo hin, awwer dann werd's halt echt nervig. Dann hosche kee Schlabbertränkcher meh un dann is es einfach rum. Jo, Haufe nix war das, ne? So, jetzt pass uff. Alter, was hat der dann ach bitte für e Reichweite? Als wär das jetzt so schwer gewes, ne? Als wär das jetzt so schwer gewes. Ja, das do sieht aa wieder so no ner Fall aus irgendwie. Ich kann mer net helfe, aber das is doch dunkle Pastille. Schon ewe schon fast Petersilie geles. Ich weiß net, do passiert gleich noch irgendwas. Hellebarde eines alten Ritters. Das is eigentlich ganz geil. Was brauch ich denn, um die Hellebarde benutze zu könne? Ach so, das is wahrscheinlich ach en, irgendwie, die sieht so groß aus. Jetzt weiß ich natürlich wieder net, wie ich das hier umschalte, dass ich do mehr Informatione sieh. Hier, was weiß ich, Info anzeigen. Ach, keine Ahnung, ey. Das mit der Steuerung, das is halt ach echt grotteschlecht. Ja, das is bestimmt ach gleich wieder einer. Ich weiß net, do passiert gleich irgendwas. Ja, ja. Jo, do is so einer, okay. Alter, ich weiß net, ich trau mich einfach net. Bereit? Nee, eigentlich halt net. Ja, was is? Hoscht du kee Luscht oder was? Ja, ja, is in Ordnung. Ja, bleibscht du jetzt wirklich do hinne stehe oder was, hä? Ah jo, natürlich. Komm doch noch e bissel do vor, wo ich was von der siehe. Bleib doch jetzt bitte net do hinne im Eckelche stehe. Wie soll ich dann jetzt hinner den komme? Noch e Schlag wär's halt gewes, ne? Noch e fucking Schlag. Un do war die grün Leischt wieder leer, natürlich. Jawohl. Tschüss. Na ja, gut, aber 1300 war der jetzt net wert, oder? Lügner voraus. Au. Schatz voraus. Tja, was soll ich dazu jetzt sagen? Okay. Ja. Edler Knochenstaub. Keine Ahnung, für was der do is oder zu gebrauche is, aber is ja auch egal. Mir hon jetzt. Irgendwas passiert do gleich. Ich weiß net, das is ganz komisch Stell hier grad. Ah, Ufzug, okay. Hurra für Hebel. Ja, okay. Jetzt steht do wieder hier, Vorsicht, unsichtbare Wand. Wahrscheinlich 3 Meter weiter. Es war Lügner. Ah jo, ne? Unsichtbare Wand, is schon klar. Ich weiß net, entweder bin ich zu bleed davor oder 50 Prozent, ich sag mo, keine Ahnung, wahrscheinlich 90 Prozent von de Nachrichte sin einfach Dummgeschwätz. Wo komme mer do jetzt raus? Ah, runner geht der. Ich hatt irgendwie gedacht, vielleicht is es e Abkürzung oder so. Weil owwe unser Leuchtfeuer is jetzt auch schon wieder e Zeit lang weg, ne? Oh, es is doch Rotz. Du freist dich. Du freist dich. Ah ja, geil. Ah ja, geil, do steht unsichtbare Wand, do gibt's irgendwas, dann nix. Irgendwie, ich weiß aa net, ey. Nachricht lesen? Ich sieh gar kee Nachricht. Huch, es is einfach immer Beschiss. Wow, wo kommst du dann her, mein Lieber? Ich weiß net, das is irgendwie e komisch Stell, find ich. Was denn das für e Scheiß? Das do hinne wieder so einer von dene weiße Ritter. Wo is denn do die Nachricht, wo se verzählt han? Nee, Blut. Ich hab gedacht, do wär, ah, do is doch was. Nachricht hier. Okay. Warum sin do so Nische? Das kommt doch schon wieder so rüber oder so vor mir, als käm do gleich irgendwie, ne, war ich schon immer so Stell, wo Kugel dann runnergerollt is. Mission von Steuerrad. Ich kann halt mit de ganze Nachrichte einfach nie was anfange. So, das is schon mol ganz nett. Pass uff, do hocke mer uns jetzt mol hin. Das heißt, do sin mer dann schon mol relativ safe. Jetzt gehn mer wieder zurück. Un dann gehn mer mol in der Nisch gucke, was do so abgeht. Do is hier der Frosch. Un dann war jetzt zusätzlich zu dem Frosch noch so irgende Ritter. Vielleicht. Wow, Alter, was geht mit dir ab? Net viel. So, sehr schön. So, un ich glaab, jetzt is das Problem hier wieder, dass de Kolleg hier versteinert is un mir do net durchkomme. Do hatte mer, entweder konnte mer irgendwo was kaafe, oder mir han sogar schon irgendwas im Inventar. Wahrscheinlich awwer noch net im Inventar. Stärkt vorübergehend die Finsternisabwehr. Stellt ein paar Zauber. Heilt Gift und stellt TP wieder her. Stellt TP wieder her. Heilt die Statuseffekte. Erhöht vorübergehend Ausdauerregeneration. Bla bla. Explodiert. Jo, das sin Seele. Stärkt Estus Flakon. Also das heißt, mir könnt unser Estus Flakon nochmol verstärke, ne? Glück. Nee, schickt die andere Welt, nein. Verbindungen, nein. Ja, gut, von diesen. Zeigt dies einer bestimmten Person und danke fürs Gespräch, ne? Was soll ich dazu jetzt noch sagen? Jetzt lassen mich mol überlege. War do owwe jetzt noch irgendwo? War do owwe jetzt noch irgendwo e Weg, den ich hätt außerdem noch gehe könne, außer do hinne, wo ich's net uff die Reih gekriegt hab? Oh, Alter, geil. Das is so Aussicht no meinem Geschmack. Geil wär's jetzt, wenn du uff das Schiff druff könntsch. Ah jo, kaum do schon schieße se irgende Rotz uff dich. Ja, do gehn mer wieder zurück. Jetzt verbrennen. Werft das ferne Feuer in Majula, um die Flakon-Einsatz, Wiederherstellung, TP zu erhöhen. Und das? Die Hüllen. Okay, also, du mer das hier mache. Net? Alter, ey. Der hot doch jetzt, jetzt mol ohne Scheiß. Warte mol, was han se dann do noch für zwee Nachrichte? Der hot doch jetzt ewe einwandfrei gestanne. Versucht Feuer. Freude. Die hot er jetzt einwandfrei gestann. Wie mach ich denn die Fackel do dran an? Und wo is die Fackel überhaupt? Zauberstab. Wie kann ich dann die Fackel benutze und anmache? Do gibt's doch bestimmt irgendwie Tastekombination oder irgendwas. Fackel. Angriff, Interagieren, Abwehr, Kamera, Springen, Schritt, Rolle, bla. Interagieren, Waffe, rechte Hand, linke Hand. Springen. Do steht aber nirgends was von Fackel oder so. Dass mer do irgendwie e Taste hätt, womit mer die Fackel rausholt und die anmache kann. Zauberwechsel. Rechts, links, springe, rolle. Nee, do steht nix von Fackel, nirgends. Wie krieg ich denn jetzt dann die dabbisch Fackel an? Ja, alla hopp, dann gehn mer halt no hier Majula. Ich weiß gar net. Mir sin wahrscheinlich schon weit über 2000 für Seele, also für Level, ne? Schätz ich mo. So, das is schon mo gut. So, jetzt schwätze mer mit dir nochmo. Das geht noch net, hä? Schad. Ja, ja, es wär. Gut, was mer natürlich mache kennt, passen mer uff. Dann gehn mer hier ins Inventar. Und du hier mo benutze. Uh, 2000. Das heißt, wenn mer jetzt die aa mo noch benutze. Zwei, vier. Oh, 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 oh. Er benutzt die jetzt alle gar. Fertig. So, die annere losse mer mo. Das sin jo die, hier, wie sagt mer, die Bossseele. Do kennt's jo theoretisch passiere, dass mer do noch irgendwo Waffe herkriege von dene. Also, was mache mer dann? Geschicklichkeit, oder, ja doch, Geschicklichkeit. Kondition. Wie ärgerlich, ne? Das is jetzt ärgerlich. Das is jetzt aus zweierlei Hinsicht ärgerlich. Punkt eins is, wenn ich mich jetzt irgendwie wegbeame und dann muss ich mich wieder zurückbeame und so, ne? So. Jetzt nemme mer vorsichtshalber mol so Estus Flakon-Ding. Weil ich jetzt kee Bock han, an so kleine Viecher zu verrecke, ey. So. So sieht's nämlich aus. Was steht do jetzt? Visionen von zäher Feind. Ja, ich weeß net. Das. Oh, zwee Schläg, das is echt heftig. Ich hab irgendwie immer das Gefühl, als würd ich do e Haufe übersiehe und verpasse. Ich weeß ja aa net. Schwierig, ne? Mir losst das halt ach kee Ruh mit dene weiße Soldate irgendwie, ich weeß ja aa net. Bearer of the curse, seek, lest this. So. Geschicklichkeit noch eens hochmache. Vitalität noch eens hoch. Mir hatte, glaab ich, irgende Punkt. Schun jetzt gar net gesieh, dass owwe der Balke so viel länger wor is. Ach komm, ich weeß net, das lohnt sich doch jetzt net, dass mer für dene zwee oder für die 2, 3 Zentimeter jetzt wirklich Menschlichkeitsdingsbums nimmt, oder? Rentiert sich jo wohl net. Aha. Heimatknoche. Schön. Und das is dann wieder irgend so komischer Eid, ne? Ah jo, is mir schon klar. Was steht hier? Verzweiflung voraus, deshalb versuch Zuversicht. Mich würd jetzt hier schon mol interessiere, wie oft ich jetzt wieder gestorbe bin. Aber diese Anzeige hier links, die funktioniert die irgendwie net so richtig, ne? Beziehungsweise, da hatt ich das Gefühl, als würd's mir irgendwie anzeige, wie viel Leut, also alle Tote insgesamt von alle überhaupt und tralala. Weltweit steht ja ach, ne? Ich hätt aber gern fürs aktuelle Spiel die Zahl. Ja, wer ich halt jetzt net kriege, ne? Wahrscheinlich muss ich dann offline spiele, ne? Weil dann wär's ja quasi, dann für den is ja dann, wenn du offline spiele tust, is ja weltweit quasi lokal. Ja. Ich kann mer net helfe, Leit, ey. Ich tät so gern die Stadt hinne noch links hoch. Aber das is so nervig mit dene weiße Drecks. So, und hier die Waffe do, die kann ich alle gar noch net nemme, ne? Hier, pass uff, die, ne, brauch ich Geschicklichkeit 20, kann ich knicke. Do 14, die wird gehe, das is geil. Na gut, do 18. So, jetzt würd mich schon mol interessiere. So, was hat die jetzt für e Moveset? Das is scheiße. Das is ach scheiße. Ja, ich weiß net. Uff der anner Seit, ne? Zack, zack, is ach net schlecht. Is ach net schlecht. Aber ich hätt gern so den Schlag nur, den Stich nur vorne. Und das Ding hat jetzt natürlich, also skalierungstechnisch, hat's jo schon irgendwie, also die Keul is jo A uff Stärke, ne? Und Stärke bin ich jo aktuell relativ gut dabei. Das do Ding hat D und C uff Stärke und Geschicklichkeit. Das is jo dann höchstwahrscheinlich net ganz so geil. Nee, das is scheiße. Das war jetzt, war das drei Schläg, die ich getroffen han? Sieh ich do irgendwie, also wie viel Schade ich, das muss ich doch do links siehe, oder? Also wie viel Schade ich mache? Hier, 175 plus 42 und 126 plus 80, das heißt 206. Eigentlich mach ich do damit mehr Schade, ne? Eigentlich mach ich do damit mehr Schade. Aber die Schlagbewegung is halt relativ lang, ne? Do krieg ich net drei Schläg hintereinander uff die Reih. Insofern is der schon besser eigentlich. So, wie kann ich das Ding entferne? Ja, nee, entferne. Auswählen A. Ja, ich tät's halt wirklich einfach gern ablehe, einfach, ne? Das Ding hätt ich halt gern, ne? Ich mein, eigentlich, die Hellebarde, die macht jo mehr Schade, ne? D, C, E, B, also is es uff Stärke schlechter, das is für mich jo eigentlich schlechter. Uff B Geschicklichkeit is es besser. Das is hier schon mol ganz gut. Ah, ich tät halt. Ja, ich weeß. War das net irgendwie mol so, wenn du die Hälft hasch von dem, was du brauchsch? Genau. Ich hab irgendwie gedacht, wenn du die Hälft von dem hasch, was du brauchsch, und dann kannsch se zweihändig nemme und dann is es ach gut. Ah ja, gut, do mach ich halt gar kee Schade, ne? Kann ich vergesse. Kann ich vergesse, do mach ich überhaupt kee Schade. Ja, klar, weil er halt do sei X stehe hat, ne? Aber das war doch irgendwie so, dass wenn ich e Waff hab und dann brauch ich irgendwie so grob die Hälft und dann kann ich die quasi. Ich hab keine Ahnung, wie ich die Fackel hier benutze kann. Wenn ich do an das Lagerfeuer geh, steht dann do irgendwie Umschalten. Ja, ich weeß halt überhaupt net, was Umschalten is. Ah ja, natürlich. Nemm nur dei Schlabbertränkche. Y. Nein. Vielleicht C. Nein. Ich hab keine Ahnung, was hier Umschalte sin soll. Y. Na gut, ich müsst jetzt halt quasi die Controller siehe, ne? Die Controller-Belegung. Dass ich weeß, was bei dene Y is. Gestmenü, Startmenü, Angriff, Gegenstand verwenden. Sprint, Laufen, Springen. Da steht halt nirgends was um Gegenstand wechseln. Nee, das is auch was anderes. Gestmenü, Startmenü. Es is einfach grauenvoll. Warum kann ich do jetzt net irgendwie hinschreibe, hier, pass uff, das do is Y, das do is N und das anner is kee Ahnung was? Das kann jo wohl jetzt net so schwer sin, dass mer sagt, pass uff, wenn du jetzt mit Tastatur und Maus spielst, dann kriegst du das schön angezeigt für Tastatur und Maus. Nein, geht net. Ja, du kannst. Ah, jo. Das is aber aa geil, ne? So kannst du halt jetzt alle Taste durchprobiere und hoffe, dass du irgendwann die richtig treffe tust, und wenn net, hast du halt Pech gehat. Ich hab se halt bald alle durch, die ganze Taste, ne? Das Gestemenü, was war das jetzt? Noch emol? T, ne? Ja, das do war T. Jetzt ohne Scheiß, schon alle Taste durch. Der tut do unne gar nix umschalte, ne? Aber richtig gar nix. Gut. Dann, so wie's aussieht. Ja, ich weiß net, soll ich das jetzt nochmal probiere do owwe? Aber es is halt echt nervig. Ich weiß net, kommt der alleine runner oder bringt er seine weiße Kollege mit? Sehr gut. Diese geborstene Augapfel, do hol ich 1000 Stück davon, ne? Och, jo, bleib doch fort, bitte. Ja, es is halt die Geschicht, ne? Was is denn das jetzt? Was war denn das jetzt für e Knäppche, dass ich hier das Schild quasi Dauer owwe han? Was is denn das jetzt wieder für e Knäppche gewes, dass das Schild dauerhaft owwe is? Und warum brauch ich e Knäppche do davor? Is das jetzt wenigstens retour oder is das jetzt noch immer so? Jetzt is es wenigstens weg. Ey, es is echt so grauenvoll, ey. Alles. Die komplett Steuerung is einfach nur für de Arsch. Ah jo, jetzt komme se beide. Eener reicht jo net, ne? Ah jo, was noch, ey? Alter Schwede. Das is echt. Ach, ich weiß net, do fällt mer halt do wirklich nix mehr dazu in, ne? So, warum kommt jetzt der weiße Trottel wieder mitgeloff? So. Sehr schön. Ganz ehrlich, wenn ich einfach das Parry hier hinkriege würd. Aber das is halt das Saudumme, wenn du's net packe duscht und dann hosche halt direkt die Arschkart gezoge, ne? Was war 'n das jetzt? Zuerscht dut er sich kee Millimeter bewege, also denksch, ah ja gut, was weiß ich, der is ingefror oder der wart uff scheener Wetter. Und kaum dusch de dann e Schritt zurick mache, dusch die Deckung runner und dann fängt er an rum zu fuhrwerke und zu schlage. Titanitbrocke. Das is übrigens aa so Geschicht. Titanitbrocke, tät ich sage, han ich aa schon seit Ewigkeite keen mehr gesieh, oder? Nicht do, also hier in Dark Souls 3 oder so, do hab ich jo eigentlich relativ oft welche gefunne, aber hier eigentlich so noch gar net, oder? Tät ich sage. Ah jo. Natürlich. Och, wissen er, lossen mir doch bitte mo die ganze geborstene Augapfel. Lossen se die doch bitte mo weg. Dann gebt mir doch lieber irgendwie so Titanitscherb oder Titanitscherbe als so geborstene Augapfel. Ich mein, irgendwann hol ich ja aa mo genug von dene Drecksdinger, du. Wer will da ne geborstene Augapfel mit sich rumtrage? Do laaft der ganze Glibber aus'm Augapfel, laaft raus in dei Hosetasche und alles, das is doch scheiße. So. Ja, die sin halt aa wirklich net das Problem. Die sin eigentlich, sin die jo ganz angenehm. Aber die Rotzviecher, du. Jetzt müsse se halt aa noch zu zweit ankomme, ne? Weil eener nimmi reicht, ey. Natürlich, do hat er mich wieder erwischt. Uff de letschte Meter hat er mich nochmol erwischt, ey. Ja, hopp, wenn der anner do owwe bleibt, dann hab ich jo do mei Ruh, ne? Nein! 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 Oh, fuck. Es hätt kenne, nee, doch, nee, es wär in de Abgrund gang. Es wär einfach in de Abgrund gang. Fertig. Ja, ja. Zwee Stick, mein Lieber. Ja, stark. Richtig stark gemacht. Richtig stark gemacht. Sehr gut. Geh weg. Komm. Komm. Put, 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 put. Put, put, put. Gut, gut, gut. Was ruckelt denn das jetzt? Alter. Ja, vorbei. Nochmol vorbei. Un nochmol vorbei. Es is schun knapp. Es is besser, du machscht zwee Schläg un gehscht dann e Schritt zurick oder so. Es is werklich besser. Jetzt awwer mol ohne Scheiß, das geht dene weiße Fritz, das hot ewe eigentlich ganz gut geklappt, find ich. Also ich bin jo quasi ewe. Kommt der jo. Ich bin jo quasi ewe immer so e bissel um den rumgetänzelt. Un dann hat er quasi kurzzeitig, wenn er sei Schlagkombo weg hat, ne, dann so von hinne, e Schlag un dann widder Abstand. Das hot eigentlich werklich ganz gut geklappt, find ich. Ich find echt, dass das ewe ganz gut geklappt hat hier. Ich hatt natürlich e bissel Glück, dass der anner Trottel do hinne rumgeflitzt is. Wenn se zu zweit gewes wäre, dann wär's eh schwor. Alter, wie geht denn das? Das is jetzt halt aa widder Scheißdreck. Jetzt sin widder zwee von dene Schlabbertränkcher weg. Ach stimmt, die komme jetzt zu zweit angehupst. Ich muss halt uffpasse, wenn ich zu weit runnergeh un dann kommt halt der anner Kolleg widder, ne? Die mache se jetzt beide Rückzug, hä? Das sin alles so neie Marotte. Alles neie Marotte. Nein! Fuck, das war knapp. Ah jo, natürlich. Jetzt komm du mol runner jetzt. So, auf geht's. Eins, zwei und drei. So. Sehr gut. Jetzt werd's spannend. Wo is denn der anner Held? Ach, und der Weise is ja aa noch do, ne? Der anner, der Weise is do hinne. Wie mach ich denn das jetzt am gschickteste? Am liebschte wär's mir halt werklich, wenn der Weise grad mo net do is und ich dann dene Große zu mir rufe kann. Das wär mir jetzt halt werklich am liebschte. Aber jetzt laaft der wieder do mit in de Pampa rum, ey. So, dann komm halt bitte do her. Und am liebschte wär's mir, du kämst mir hier hin nachgeloff. Genau. Und noch lieber wär's mir, du kämst mir da drunner nachgeloff. So hab ich nämlich e bissje besser Manövrierfähigkeit. Ja, ja, ja. Vom Shadow runner. Genau. Ich weiß net. Ja, genau das is es nämlich. Ich muss quasi hier eins, zwei, dann. Ja, ja, ja. Jetzt muss die grüne Balke wieder. Ja, so mache mer se. Vorbei. Komm, mach nochmol dei Zweier-Kombi. Komm. Komm, do weiß ich wenigstens, was Sache is. Dene, was is das dann für e komischer Angriff, wo er sich do zu einem beamt? Das is doch die gräscht Frechheit überhaupt. Wenn ihr das sieht, do steht er 10 Meter, 20 Meter, 30 Meter entfernt und zack, beamt er sich do her. Ach, hör doch uff. Fällt mir nichts mehr dazu in, ey. Do fällt mir nichts mehr dazu in. Jetzt is die Frage, war's das mit dene weiße Viecher oder kommt do jetzt noch eener angeloff? Komm du mol do her jetzt, hopp. Jetzt han ich awwer aa nur noch eens von dene Estus-Flakon-Dinger do. Das is halt die nächst Scheiße widder. Ja, zwei, drei. Sehr gut. Einwandfrei. So. Jetzt is halt do owwe noch eener. Un do hinne is noch eener. Un das is halt grad widder scheiße. Un weil's net schun scheiße genug wär, komme se jetzt aa noch zu zweit. Als tät eener net reiche. Wie lang kommen, oder wie weit komme die mir do jetzt nochgeflitzt? Okay, der Weiße will's wisse. Nee, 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 komm ruhig. Nee, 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 nee. Ah. Gut, dann tauschen. Dann komm awwer wenigstens du, genau. Das is mir hier owwe echt e bissje heikel, muss ich ganz ehrlich sage. Das is, gefällt mir net. Dann komm bitte wenigstens hier in die... Ach, wär ich doch runnergefall. Do hot gar net viel gefehlt, fer runnerzufalle. So. Eins, zwei, drei. So, eener. Gut. Net optimal, awwer gut. So, jetzt wär halt so die Geschicht folgende. Der rote Balke is halt aa widder am Arsch der Welt. Das is halt aa widder scheiße. Weil gege dene Weiße, do müsse mer damit rechne, dass mer mindestens een oder zwei Schläg abkriege, ne? Oh fuck, do is er ewe ausgewischt. Wenn er das sieht, wie er ewe ausgewischt is. Ja, komm. Komm du her. Komm, scheen du her. Ah jo, scheen du her, komm. Auf geht's. Ja, einwandfrei. Komm, noch e bissje. Ja, komm, hier runner bitte. Jawohl. Sehr gut. Ja. Ja, es is, ich muss direkt wegrolle dann, ne? Un manchmol klappt's un manchmol net. Ich versteh awwer net, warum's net immer klappt. Is hier quasi immer die gleiche, schon widder, ne? Ich dricke dann hier uff Wegspringe, awwer er macht's halt einfach net. Weil is er noch, das is halt aach das Nächste, weesche. Wenn ich grad am Aushole bin, will zuschlage un die treffe mich, dann brech ich de Schlag ab. Wenn die am Aushole sin un ich treffe die, do ziehe die de Schlag durch. Fertig. Do kenne die nix. Ach, das regt mich grad echt uff, ey. Regt mich uff wie Sau, ey. Ich hätt gern wenigstens mei Seele noch emol. Ich will. Ach jo, jetzt komme se widder zu zweit. Als tät eener net reiche, ey. Losst mer doch mei Ruh, ey. Ah jo, der Nächste kommt aa noch mit dabei. Ah ja, natürlich. Was dann noch? Ah jo, vorbeigestoch. Tschüss. Ach, das is schon lustig, ey. Wenn's dann so austrickse kannst, dann, das is einfach lustig. Ich weeß halt net, wie ich die weiße Trottel do am beschte mache. Ich weeß net, ich hab jo gesieh, jetzt zwei, dreimol hat's gut geklappt un de vierte, der is dann irgendwie e bissje annerscht druff un dann is einfach alles rum widder. Geschicklichkeit. Fehlt jetzt noch e Level, Geschicklichkeit. Un dann kenne mer den Speer nemme. In der Hoffnung, dass mer dann gege die Weiße e bissje mehr Erfolg han, weil mer dann mehr Reichweite davon, ne? Awwer, jo, kä Ahnung, der macht halt dodevor ach weniger Schade, ne? Awwer wenn ich den jetzt schun emol in die Hand nemme, ich versteh's halt net, ne? Weil die ganz Zeit war's doch jetzt wirklich so, wenn ich den jetzt in zwei Hänn genomm hab, ne, ewe kam do Fackel anzünden. Ich hon's genau gesieh, dass es ewe kam. Ich hab keine Ahnung, wie ich das umschalte kann. Hier, was weiß ich, ich hab do noch irgendwie so Seitetaste, die mache gar nix an de Maus. Oh fuck. Bin ich rausgesprungen? Kä Ahnung, muss ich irgendwie mol google, wie mer do umschalte kann. Ich find's net. Tut mer leid. So, das war's für heit noch emol. Zwischedurch hat's eigentlich, find ich, ganz gut gang, ne? Also do hatte mer e relativ langi Phase, wo mer eigentlich gar net gestorb sin oder nur eemol. Awwer dann am End die weiße Rotzdeppe do, die sin mer echt uff de Sack gang, awwer so richtig. Un ich hab do ach noch net so s richtige Rezept devor. Ihr han's jetzt ewe am Schluss gesieh. Ey, zwee, die hon ganz gut geklappt. Un dann der dritte, der is irgendwie dann widder annerscht, vom Moveset her oder so, kä Ahnung. Un dann bisch du direkt widder am Arsch. Ne, un dann, was mich halt generell uffregt, ne, wenn ich am Schla bin un die treffe mich, dann brech ich de Schlag ab. Wenn die am Schla sin un ich treffe die, do zieh die durch. Fertig. Ärgerlich ohne Enn. Awwer gut, es is halt so, wie's is. Jetzt müsse mer damit lewe un dann müsse mer halt beim nächschte Mol gucke, dass mer das irgendwie annekriege, weil ich tät schun noch gern dort links hoch, die Treppe hoch. Dort is jo ach noch irgendwas. Das würd ich halt gern noch erlewe, ne? Mol gucke, ob mer das noch irgendwie hinkriege. Gut. Vielen Dank fürs Zuschaue un mir sehe uns dann beim nächschte Mol, ne? Bis dann. Ciao.